Hallelujah. Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngibabe ngambule phambi kwenu. Hallelujah. Ngimelo sholipi lenkosi. Hallelujah. Ngaphambi kokuba ngichubeke ngicela ukwenamukela nonke bazalwane ukuthi nikhonile kufika la. Kunalabo kakhulu ababhekile kunalabo kakhulu ngoba simo singavumi. Hallelujah. Mukele bonke labaqala ukukhona nathi namhlanje. Hallelujah. Mina anginithathi njengegivakashi. Hallelujah. Nginithatha njengebazalwane labaqala ukukhona nathi. Hallelujah. Sesibuke ukuthi sidawuqhubeka sikhonde sonke. Hallelujah. This is the spiritual home for every child of God. Hallelujah. La kuleli banda sine sikhonda uNkulunkulu. Hallelujah. Through Jesus Christ. Hallelujah. Ngoba uyasho lapha evini lakhe ukuthi ithi lapha kuJohn 14 verse 6, this Jesus answered, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except me. Ngizama ukuchaza ukuthi lana sikhonda Jesu. Hallelujah. Ngoba ushilo ukuthi akekho lonto yakubaba ngaphandle kwakhe. Hallelujah. Asikhondi bofada abanibani, bobrada abanibani. Hallelujah. Sikhonda Jesu. Hallelujah. Ngalahleke bazalwane ngenzaweni ekahle. Hallelujah. Sithandazela ukuthi umzalwane nemzalwane angaconnect nemfundisi kodwa connect na Jesu. Hallelujah. Ngoba umfundisi isikhashana isikhathi sakhe sincane uyadlula emhlabeni kodwa Jesu akadluli uhlala khona. Hallelujah. Sinamukelile bazalwane, khululekani uma ufuna ukuparticipate la enkonzweni sithe name text ukuthi lokhu kwabani. Hallelujah. Uma uNkulunkulu akuholele ekutheni uya ukujoina emhlabeleni, do the same. Hallelujah. Uma athi uNkulunkulu kunelive lofuna ulishare, do the same. Hallelujah. Thina asika bani name text. Hallelujah. Lelibanda ayisela kaNkambule, ayisela kabani, ibanda la Jesu. Hallelujah. Ngosembusisa ngiyomavile nginamukela ngawo. Hallelujah. Before 7 lenkosi ngicela sithandaze. Babe longcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu ongcwele siyabonga uNkulunkulu namandla wonke uthi unathi kulendzawo egameni likaJesu Kristu. Sibonga Nkosi siyadivela khona bakho. We acknowledge your presence. Siyakhuleka ke uNkulunkulu ongcwele sikafunza livi lakho uNkulunkulu ongcwele. Monsisa inhliziyo lebantwana bakho egameni likaJesu. Simisa lonke ivakashi lelimbi nemimoya lemibi lephazamisa abantwana bakho ukuthi beve livi lakho uNkulunkulu ongcwele. Sithi Nkosi bana nathi uNkulunkulu ongcwele sekukhuluma phambi kwakho. Mangikhulume Nkosi izandla yakho. Mabangaboni mine babone wena Ncobo. Mabangeva mine beve wena Ncobo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithandazela livi lakho ngokushilo ukuthi Nkosi likhaliphile kudlula inkemba lesuka lesikahlango sibili. Babe longcwele livi lakho lelinophuma lithathe Nkosi lifake ebantwaneni bakho lihlale kuwe egameni likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Sitokhuluma ngezinto lezintathu bazalwane. Hallelujah. Ukuqala is to seek, ufuna. Hallelujah. Hayi ukuthi sifuna imali elahlekile, hayi ukuthi sifuna imoto lelahlekile, hayi sifuna inkomo lenjonjini, sifuna ubuso kaNkulunkulu. Hallelujah. Number 2, asidedele. Asho maZulu asidedele. Hallelujah. Asiyekele konke lokuthi inkathalo kithi lokhu sihluphayo asikwende njani sikuyekele. First, our number 2 is to surrender. Hallelujah. Number 3 is to thank God. Simbonge uNkulunkulu. Hallelujah. Ukuthi usisikile masifuna. Hallelujah. Masafuna umbuso wakhe usisikile wabanathi. Usinikile nalamandla ukuthi sidedele lokhu lokufuna sidedele. Hallelujah. Bese kugcineni kwako konke siyambonga. Hallelujah. Ngoba uma ungambongi yena angaka wende emsebenzini lafuna kuwena. Kodwa ukuthathwa ukuthi wena umbonge egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Sitawufunza livi lethu lapha kuMahubo 32 verse 8 kuya ku11. Mhlambe lo yiwana ngasikhulumela lona ngesiswati. Makuposte kulo. Hallelujah. Mahubo 32 verse 8 to 11. Verse 8 uqala lesifunza. Lifunzeka ngalendlela. I will instruct you and teach you
in the way you should go. I will guide you with my eye. Do not be like the horse or like a mule, which have no understanding, which must be harnessed with bit and bridle, else they will not come near you. Many sorrows shall be to the wicked, but he who trusts in the Lord, mercy shall surround him. Be glad in the Lord and rejoice. You are righteous and shout for joy, and you are bright in heart. Hallelujah. Ithi-ke Siswati simakadze uthi mina ngiyakufundisa ngikukhombise indlela lefanele kuhamba ngayo ngikweluleke liso lami lingesuki kuwe ningabi njengelihashe noma umnyuzi kona lokungenakucondza kutsi made kucondziswe ngematoma lo mubi unekuhlupheka lokunyenti kodwa lowo lokuthembele kusimakadze uhlala alondvolotwe ngomusa wakhe. Jabulani kusimakadze nithabe nibe nini lenilungile lijabule nonke line lenicotfo ngenhlitiyo. Amen. Babelo gcwele lifi lakho liphumile kubantwana bakho uNkulunkulu ogcwele siphe uNkulunkulu ogcwele sicela ukumusha sithi abantwana bakho Nkosi balive lihlale kubo eticondweni labo likasuku egameni likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Bazalwane kahle la empilweni la sinemithwalo lematima lesisinzako nalowo unemthwalo wakhe. Hallelujah. Imithwalo yethu lesiyithwele yonke ayifani and ayilingani. Hallelujah. Kodwa sonke sinemithwalo. Hallelujah. Angathi ukuthi wakho umthwalo umlonjani. Hallelujah. Sinekusaba labanye basaba kumnyama, labanye basaba kugijima, labanye basaba esontweni xa sibatamsukumisa, lomunye usaba kufunza livi, lomunye usaba kuhlabela. Sinekusaba lokunyenti bazalwane kodwa usaba kwethu kuhlukile nabo akufani akulingani. Hallelujah. Sigcwele tinyembeti emehlweni. Hallelujah. Siyakhala kodwa sikhaliswa into yinye naloyo kukhona lokumkhalisako. Hallelujah. Kukhona lokumhluphako ungako tinyembeti suka tigcwele emehlweni uyakhala tinyembeti tigcwele emehlweni kuningi lokukhalisako kuningi futhi lokukhalelako. Hallelujah. Ngoba ukukhala kukaningi kunalokukhaliswa injabulo, kunalokukhalisa ukuthi ukhaliswa something, kunalokukhala ukuthi ukhala kufuna something. Kodwa yinto yinye kusonke siyakhala. Hallelujah. Sinemibuto leminyenti lesibuta yona kodwa imibuto yethu ayifani. Hallelujah. Akufani naseklasini bazalwane uma tishela akhipha i-question paper sonke sinemibuto lefanayo lofuna siyiphendule. Hallelujah. Kulenzele siphendule ngalofanayo. Kodwa ngempilo sinemibuto leminyenti. Hallelujah. Lo mibuto uthi why kwenteke lokhu, why kwenteke kimi, why kungakenteki kubani, why ngihlupheka, why ngahlupheka ibani, why ngakutholi lokhu, why ngithandaza ngoNkulunkulu angangiphenduli. Kunabo why labaningi empilweni yethu. Ungako sinemibuto leminingi kodwa lemibuto lesinayo ayilingani and ayifani. Hallelujah. Impilo yethu tikhathele. Hallelujah. Ngoba kuningi mhlambe lesikufunile sangakutholi. Sakubeketelela lokunye kwasihlula ngoba yini inhliziyo yethu selikhathele sahluleka. Hallelujah. Kodwa ngifuna kusho namhlanje ekseni ukuthi uNkulunkulu ucoko lwakhe angakuniketa ithemba, angakuniketa futhi nekunakekela kuletimo lokudo. Hallelujah. Hallelujah. Asambeni even lesi2 elilandzelako lapha ku Matthew chapter 6 verse 31 kuya ku 33. Hallelujah. Lifundzeka ngalendlela. Therefore, do not worry, saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we eat? Or what shall we wear? For after all these things, the Gentiles seek. For your heavenly Father knows that you need all these things. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you.
Haleluya. Haleluya. Thina phela lesibazalwane letinto esifunayo atifuna ngithi kuphela nalabangamati uNkulunkulu batifuna letinto. Haleluya. Nalabangamati uNkulunkulu batifuna letinto nalabangamfuni futhi uNkulunkulu batifuna letinto naso lesifuna. Haleluya. Siyafuna kuphila ngcono nabo bafuna kuphila ngcono kodwa abamati uNkulunkulu kodwa thina sinalomusa ukuthi uNkulunkulu siyamati. Haleluya. Kodwa ukuthi imithetho kaNkulunkulu asifune yena kuqala. Haleluya. Ungafuni letinto takhe mara yena umfuna ngeke uthithole. Funa yena kuqala ungathola yena obvious letinto sokunikiwe. Haleluya. Ungasithola yena noma yini even naloko ungakacabangi wena ukuthi uyafuna mara yena ungathola yena sokutholile. Haleluya. Ngoba yena ubonile ukuthi umntwana wami uyadinga lokho, ubonile ukuthi lokhu uyakuswela kodwa yena nithi ungafuna yena kuqala yena uyakunika. Lasifunze khona ekuqaleni ukuthi yena ube sonakekela tonke izidingo zethu. Haleluya. Konke lesikuletha kuye singafuna yena konke kuyakuyeleka. Haleluya. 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 Umufuna umbuso kaNkulunkulu ude kuwe uNkulunkulu uyakwendela lokho ukuthi ube ngiloko. Haleluya. Bese uNkulunkulu unakekela lemicondo yakho. Haleluya. Whatever lokucabangako uNkulunkulu uyakunakekela. Ekuyakhona nekuhlunga ukuthi lokhu ungakucabangi lokhu ungakucabangi. Haleluya. Lokhu ufune lokhu ungakufuni. Haleluya. Bese unakelela lemithandazo yakho. Haleluya. Lemithandazo yakho lothandaza wena ukhala bese uyayinakekela ngoba wena njalo ufune yena umbuso wakhe kuqala wabese ulandelisa ngale tidzingo takho. Na uthandaza uNkulunkulu uphendula lemithandazo ngoba wena njalo ufune yena kuqala. Nalokwesaba kwakho uyakunika ithemba, uyakunika sibinzi ukuthi ungasasabi ngoba wena sowukuphi sonaso ukuye ngoba uyasho ukuthi nangabe ningakina akekho lomelana nani. Haleluya. Nemithwalo lena lasithwele lingalingani lingafani futhi uyasinakekelela yona lemithwalo uve ukuthi bekunemithwalo umsinza kodwa ngiva ngathi nyalo sekwehlile ngoba yena ula eceleni kwakho uthwele lo mthwalo wakho wena ngemehlo enyama uyawubona lo mthwalo mara usawuva ukuthi uyasinza. Haleluya. Ngoba yena usuke kuthathela kuqala waletha empilweni yakhe ukuthi akuthwalele konke ukuthi yena usithembisile ukuthi uyosithwalela imithwalo. Lesikwendayo lesidingako thina isithu just to surrender konke lesikusihluphako empilweni. Sikudedele sikuyekelele kuye athathe indzawo ngempilo zethu ngoba ushilo ukuthi nemaplans wethu lesiwendayo uma siwapresenta kuye yena uya-establish. Haleluya. Uthi imputhe kusasa ukuthi awumara mphumelele njani kodwa ngoba ngemsa wakhe wena ukende waphumelela singalikhathathi ngaloko lokho kutshintsha. Haleluya. Usikhathathi iweather thina sina control neweather mara ekhathathi ukuthi mfisa ngathi ngatshintsha ipersona mfisa singatshintsha so mara wena awuna control over. Haleluya. Kunetimo letisendakalele empilweni mhlambe ushiwe ngilo umthathako awuna control over. Thatha konke ukunikele uNkulunkulu. Haleluya. Thatha konke ukunikele Jesu yena uqalela utaqedzela konke lokukhathaleka singadihluki ngento lengekitshintsha. Haleluya. Uma simo seselekile uyasibuka lesinto lesimo mina ngingasitshintsha lesi but uma kusimo lonke ukhona kushintshe siyekelele kuJesu. Haleluya. Ungadikhathaki ngako lokho lokutafula ukutshintsha lokho lokungasatshintsheki unikele kuJesu. Fana nemuntu ufisa ukuthi abe ngilokho wena ufuna kona or umntwana wakho or isihlobo sakho or umngane wakho ngeke wena umtshintshe. Haleluya. Mara ungamthatha umise kuJesu yena uyamtshintsha. Haleluya. Singalikhathathi ngetimo lethi singeke sikhona ukuthi njintsha kodwa sithathe singathuli ngalo kodwa sekunikele kuJesu. Haleluya. Nikela kuJesu ingathalo lakho tonke uswela kwakho kunikele kuJesu. Ma-concerns wakho ngemndeni wakho ukuthi worried ukuthi umndeni wakho uphila njani nikela kuJesu konke. Nebantwana bakho ukuthi abantwana bakho wena ufisa ukuthi babe kuloko kusasa wena una control over kodwa kunikele kuJesu konke ifuture yabantwana bakho. Ngendeka ube disappointed many times. Haleluya. Ube disappointed ngoba phela ba disappointed kunokuthi kukwendekile lofuna kona. Haleluya. Kwendeke lensando yalomunye noma kwendeke ngalenye insando lengadi ukuthi yabani
kodwa ugcina udisappoint nalabo uthembe khona uthe wazi wamkhoxa kodwa uNkulunkulu uyekelele kuye konke lokho disappointeka kwakho. Haleluya. Kunemithandazo oyithandazile phela la ithandazeni siyathandaza ucela indini lokunye kwenteke. Haleluya. Bathi lokunye kungenteki. Haleluya. Kodwa akusho ukuthi uNkulunkulu kulahlile ungende kwalentinto uNkulunkulu ukhona la kulungiselela kona. Haleluya. Ukuthi ma-plans wakhe abamanze. Haleluya. Kodwa uyathi usekugcineni kwakho konke wena utakwendela lokufunako ngenteka kunemithandazo oyithandazile yangaphenduleki. Kodwa Jesu Kristu ukhona kuyiphendula leyo mthandazo yakho ucabanga ukuthi wena angeke ize iphenduleke. Haleluya. Kunemaphupho lokubekile ukuthi ngoba siyasetha ama-targets ukuthi ngeminyaka lokuthi ngifuna ngibe senginalo ngeminyaka lokuthi ngifuna you set your own targets. Kodwa ngenteka lama-targets nawasetha ukamfakela ungenteka sowubona ngathi lama-dreams wakho lowalenile sola wendeli. It's because sometimes awukabinethemba kuye futhi awukanikeli kuye lama-dreams wakho ukuthi wena ufuna endeka awukawaplani naye awukawapresent kuye kungako mhlawumbe ubona ngathi ayadileya. Haleluya. Yonke lemithwalo lesiyithwele kunemithwalo lesiyithwala phela ubonakala ukuthi lo mthwalo lo bongakaconzananga nami but sowutholakala wena uthwele. Haleluya. Kodwa sithi yena njani udedele uNkulunkulu. Haleluya. Leyo mthwalo lengakaconzani nathi sinyaka sihleli la sibaningi kuningi lobe kungakafanele kuconzane nathi kodwa kugcina sekuconzana nathi. Haleluya. Kodwa sithi konke sikudedele uNkulunkulu. uNkulunkulu usiphephelo Jesu usiphephelo sethu. Haleluya. Futhi uyinzawo lephephile mawubuye uma ubuye uyaphepha. Haleluya. Kungako usithi he is our refuge lasiphephela khona. Kula le ngoma lethi ngiyamazi umhlengi wami yaphila. Ngathi siyacula manje le ngoma ngiyamazi umhlengi wami every second, every minute, every hour, every day, every week, every month, every year, every decade. Hallelujah. Uyasinakekela. Hallelujah. Akadeli, akalali. Hallelujah. Lokhu akumangalisa ngaJesu. Noma mhlambe kunelithemba lelincane kuye. Hallelujah. Ngoba phela sinjalo sigcina singasathi kahle ukuthi sithembe yena or sithembe labanye labasiphila laba lamhlabeni ukuthi lona uyakhona kubona, lona uyakhona kuprofeta, lona uyakhona kuphemula, lona uyakhona kulapha.
bathi Jesu ngisho ngizama ukuthi lapho abasuke belithemba lencane kodwa mawuthembe kuJesu kuko konke uNkulunkulu uJesu uyakuphendula konke yena ukuthanza noma una that little faith ngaye haleluya uyasithanza kunjalo noma inhliziyo yethu inganasiqiniseko ngalokho lesicelayo ngalokho uNkulunkulu asilungisele kona singasisho ukuthi nje sakuthola qobo kodwa yena usithatha kunjalo haleluya sefanele simbonge ukuthi imithandazo yethu uyayiva haleluya noma uthandaza uphuma inyembeti kodwa umthandazo wethu uyayiva funa simbonge futhi ngokuthi asixolele ukuthi le tinto lokufuna yena asihendishele ntona yena thina sigcine sifuna ukuhendishela thina haleluya haleluya sigcina sithendishela thina siletha ethu emandla lawa lamancane laweki kodwa sikholwa ukuthi yena unemandla lamakhulu langaphezulu angisho ukuthi siyasho simasithanda sisinkulunkulu nemandla wonke haleluya siyacela futhi ukuthi uNkulunkulu asitholele ngala anxiety le dominateako la ingqondweni lethu lesihlala isihlupha asitholele ngaloko haleluya asitholele futhi ngokuthi siyagcina sikhohlwa ukuthi live lakhe li powerful haleluya sigcina sikhohlwa ukuthi live lakhe li powerful asitholele netbox sithina siyakhohlwa sesicabanga ukuthi kukhona lokhu powerful kudlula live lakhe akasitholele kuloko asikhethe kumethemba uNkulunkulu haleluya sithembe le timing yakhe sithembe futhi ukuthi lonke into through timing uyaphi yena ukuthi lento lapho umsele yona wena uyithola nini haleluya singanciki ekutheni ngifuna lento manje yendeke nyalo so ugcina ukhalisa ukuthi lento awukayitholi ngalesikhathi ofuna ngazo kanti uNkulunkulu une timing yakhe asithembe yena ngale timing yakhe uyazi ukuthi bani nasibani umbekele ini ngesikhathi lesinguthi angeke asibekele into lefanayo ngesikhathi lesi1 sonke haleluya ngoba lethithingo lethu alifani haleluya nekuthemba kwakhe yena futhi akufani haleluya kodwa thina siqhubekeni simthembe i-timing yakhe siyithembe ukuthi i-timing le perfect haleluya uma kunento loyicela 10 years back le time uyithola celebrate ukuthi no this was timing haleluya uthembe ukuthi timing yakhe nekuhlakanipha kwakhe lasiniketa kona asikwethembeni bazalwane singakudoubt ukuhlakanipha kwakhe lasiniketa kona haleluya lenhliziyo yakho phela uNkulunkulu unenhliziyo ngathi ungabonisa unemicabango lemihle ngathi angeke avume linyawo lethu lishelele haleluya is because unenhliziyo lenhle ngathi but thina nasitawuthembela kulabanye abantu lomunye umbona at the face value ukuthi unenhliziyo lenhle but lekhathi awati ukuthi kubila ini haleluya kodwa inhliziyo yaNkulunkulu ithembekile haleluya inhliziyo yaNkulunkulu yinhle usifisela lokuhle kodwa haleluya noma kuhambe singeni kade kodwa yena usifisela lokuhle kodwa haleluya ama plans wakhe asiwathembe haleluya ama plans lanawo ngathi ngempilo yethu asithembele kuwo because kunema plans lamahle ngathi haleluya kuningi lokuhle lasiplenele kona lokuhle ngathi asithembe ema plans wakhe haleluya uNkulunkulu usithatha even if asibisisi haleluya phela amavisi sikhona kodwa still uyaqhubeka ukuthanze ukuthanza noma uva ukuthi wena sokulinze isikhathi lesize kodwa yena still aqhubeka ukuthanze asimcele uNkulunkulu asikhumbule ukuthi lala kulaplenile ngathi kutofika na kanjani haleluya kutofika na kanjani lokulaplenile ngathi sikuthembe ukuthi kubona kutofika na kanjani haleluya if we part of his plans it will arrive at the right time haleluya makuma plans wakhe ungasima plans wethu ungasima plans alabanye ngoba le bantu basiplanela bazalwane haleluya basiplanela ngifuna ukuya basiplanela kodwa makuma kuyiplan yaNkulunkulu itofika ngesikhathi esiright haleluya laba basebuhlungweni sithi uNkulunkulu akalethe healing haleluya ngoba ushilo evela ukuthi lesithembele kuye sitawujabula sicicime sithokoze haleluya angeke ujabule ugula haleluya kodwa ngoba live lakhe lisho njalo lithi mawuthembela kuye utawujabula ucicime futhi ukuphila kutoba khona inhlungu nemapain ekugula
ukuphuma emtimbeni yethu. Haleluya, ngoba kufuna simkhonde siphilile, simkhonde sijabulile. Haleluya. Kodwa akazange asho ukuthi nasimthanza yena, nasikhetha yena angeke sigule. Akazange asho. Washo ukuthi kungako la lisho iBhayibheli lithi nakukhona lokugulako abitani malungelo bani amthandazele. Because if bekungeke ukugula ngabe leli verse namavesi lawo awekho. Nangabe Jesu waphilisa abantu ngabe akude la sikuvela khona ukuthi Jesu wahamba aphilisa abantu. Ngoba siphila nabo kodwa uNkulunkulu uyasiphilisa kuloko. Haleluya. Nangabe mhlambe wengamela ukuthi inkinga lethi iningi into ikweleti, uNkulunkulu will provide. Haleluya. uNkulunkulu will provide. Haleluya. Mhlambe ulenze isikhathi lesithi ufuna kubona ama-miracles akhe, uNkulunkulu akaqinise lamandla ekumethemba. Haleluya. Aqinise leso strength esikhona kumethembeni. Haleluya. Nangabe ufila ukuthi uNkulunkulu ukhohliwe, khumbula ukuthi akakhohlwa. Haleluya. Kunetinto lasakhulumiselela tona. Haleluya. Without restore every word soul, imphefumulo yonke lekhathakekile uNkulunkulu akayibisele ibuyele kuye, ibuyele i-right, kube right empilweni yakho, kubuyele kuwe ku-right egameni likaJesu. Haleluya. Asibonge uNkulunkulu ngayo yonke ama-blessings asibusise ngawo, ngoba ngishilo ekuqaleni ukuthi uningi lokucelako lokunye akwendele, lokunye kusalele emuva. Haleluya. Asibonge ngakho khona lokho lasakwendile. Sometimes ukwendela into longeke uyibone ngemehlo enyama. Haleluya. Lokunye yakubona bese uyakhona ukumbonga. Lokunye yakwendela ungamboni, ungakuboni ukuthi ukwendele. For example, uyahamba bekufanele ukhutshwe kodwa waphakamisa inyawo kanye kakhulwana. Alikaphakanyiswa nguwe lenyawo, liphakamiswe nguye wawela lapha ekhutshweni uthi hambile ngihambe kahle. Haleluya. Kodwa udilele i-accident bekufuna ikuthole wathena ngihambe kahle. Akusho ukabona. Awukayibona le accident, udilele we-accident ukuthi ikuthole uthi udlule ekucala bese uthi wena uhambe kahle ngokuhlakaniphe kakhulu. Cha, ukwendele naletinto lo ungatiboni kodwa ukwendele. Haleluya. Sibonge futhi nangale mithandazo yonke lakala sekayiphendulile. Uyayathi wena uyadla kuphendule khona kodwa ungasuki kuye uthi hayi impilo lami sengitholile sengiyahamba. Kufanele ukuthi nawufunza igrade waphasa uyaphuma ka grade 11 uya grade 12. Kodwa uNkulunkulu mangabe akwendele lokho sokutholile uhlala uyahlaliseka kuye. Haleluya. Akusafuna ukume kuye. Simbonge futhi nalangala mithandazo asayidileya yena, uyidileya ngenjongo yakhe ethile. Haleluya. Simbonge ukuthi asivikele kutetinto leti ingakathonzananga nathi, wasivikela ngoba mhlawumbe ufuna sitholane nathi ngenxa ye-accident or ye-incident ethile kodwa yena wasivikela. Haleluya. Simbonge ukuthi ngekusinakekela usidlulisa kuonke ama-seasons empilweni ayenteka. Kukhona isikhathi sekujabula, kube khona isikhathi sekukhala. Isikhathi sekukhala kungasifanisa nesikhathi sasebusika. Ebusika akunambila, akunakudla, kuyabanza. I-weather yasebusika kumele ngasimnanzi kuwonke umuntu. Haleluya. Sekuphinde kufikele i-weather lemnanzi sidla impila siyafuthumala, sihambele ngemiganga sijabule. Ma-seasons lawo ayenteke empilweni yethu. Nangabe ugula usuku kule season lebuhlungu kakhulu, uma ngabe thina lapho uhamba kahle kule season lemnanzi, so kufuna simbonge ukuthi uyasidlulisa konke ama-seasons. Haleluya. Masiweak uNkulunkulu akasinike amandla. Haleluya. Ngoba siyenze njani sithembe yena. Uma sisaba uNkulunkulu akasinike ipeace nekuthula lokudlula i-understanding yemuntu, ukuthula lokuconza konke. Haleluya. Uma ngabe siconfuse ingcondweni lethu uNkulunkulu asinike wisdom, sikhona ukuthi ingcondo lethu kusamuluka ngesifani basho njalo, khona ingcondo kuvuleka egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Uma ngabe sikhathele yena kabe indzawo yethu ekuphumula. Haleluya. Ngoba ukhathele uthi ngifike ekhaya ngifuna kufike ngihlale esitulweni esicomfortable emthundini. Umthundo wakho nesitulo esicomfortable akube nguJesu Kristu uqobo. Haleluya. Utokunika lo utokucedzela lokuthina lo nabo. Haleluya. Uma singabe singekho sure akasifake imbanze ekubeni sure ngaye, sisime kuye singasuki. Haleluya. Asithathe impilo yethu sinikele kuNkulunkulu, sithathe
sithathe abantwana bethu sibanikele kuNkulunkulu, sithathe imindeni yethu siyinikele kuNkulunkulu, sithathe ema-finances wethu siwanikele, ngoba phela kadela kalali uyasigazela konke izinto. Haleluya. Sithathe kuphila kwethu sikuyise kuye, ngoba nguye umphilisi. Haleluya. Umnyama lenkulu. Haleluya. Lephilisayo. Haleluya. Ne-future yethu singatikalela i-future yethu. Haleluya. Sifuna uyatikalela ukuthi mina ngifuna kuba ngiloko kanti uNkulunkulu ngoba unemicabango lemihle ngawe akufune ukudlulisa wena la uqalele khona. Ungakho sithi ama-futures wethu asiwathatheni siwanike uNkulunkulu. Inhliziyo yethu sithi kuJesu because ayikho indzawo le-safe than kuJesu. Uma ubeka inhliziyo yakho kuJesu more than safe. Haleluya. Uma unaJesu unekuthula. Haleluya. Uma unaJesu unekuthula. But uma uNkulunkulu angakithi isilive sina enough. Haleluya. Angeke silahlekelwe, angeke sisabe, and kude lokho omelana nathi uma singakuJesu. Haleluya. uNkulunkulu uyasithatha, uyasigcina, uyasinakekela, uyasiqinisa. Haleluya. Akathinwa ngathi noma ngabe sizama ukuthi sifuna ukuthinwa ngaye, yena akathinwa ngathi. Haleluya. Asikhetheni i-faith over fear, asimthembeni kunokusaba. Haleluya. Asikhetheni ukuthula kunekukhathaleka. Haleluya. Silethe ihope la kunganalithemba khona, simthembe kunala kungana control khona. Haleluya. Sisurrender all. Haleluya. Sisurrender all lesikuhluphako kuye uNkulunkulu wemosana. Sise asimbonge uNkulunkulu ngokusinakekela every day, every hour. Hallelujah. Amfundisi usithandaze.